Уӕ изӕртӕ хорз нын зынаргъ телекӕсджытӕ, бынӕттон телеуынынады рӕзтмӕ ӕнтыстыл ӕнӕрынцойӕ фыдӕбон кӕнынц тележурналистикӕйы бӕрзонд профессионалон специалисттӕ. Уыдоны нымӕц ис нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, сӕрмагонд алӕвӕрдты редактор Гаглойты Алла дӕр. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Цхинвалы горӕты. Хъомыл кодтон мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ сабыр, сӕрибар ӕхсӕнады. Уӕд цӕвиттон дуг уыди, адӕм бынтондӕр сӕрды уагӕвӕрд ӕндӕрхуызӕн уыди. Адӕм кӕрӕдзи тынг уарзтой, кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбӕрстой. Сыхы хсӕн дӕр, хъӕуты дӕр, скъолайы дӕр, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр, алы ран дӕр адӕм кӕрӕдзимӕ бынтон ӕндӕр ахаст дардтой. Кӕрӕдзийӕн фылдӕр кад кодтой. Алла райгуырд горӕт Цхинвалы, фӕлӕ йӕ сабибонты арӕх ӕрвыста йӕ ныййарджыты райгуырӕн хъӕуты. Хъӕзныг уыд куыд фыды, афтӕ мадырдыги хӕстӕджытӕй дӕр. Уыдон дӕр ӕй куыд фӕраздӕронӕй рӕвдыдтой, лӕвар ын кодтой ӕгӕрон арст, ӕмӕ афтӕмӕй хъомыл кодта йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фарныл. Йӕхи цӕстытӕй уыдта, йӕ дада ӕмӕ нанаты цард Зары хъӕуы. Мӕ сабибонтӕ фылдӕр ӕрвыстон Зары, мӕ дада ӕмӕ мӕ нанайы цур. Тынг уарзтон уыцы хъӕуы. Тынг бирӕ мын дзы уыди хӕлӕрттӕ дӕр. Зары хъӕу уӕлдай тынгдӕр уымӕн бахъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ мадырвадӕлтӕ иудӕр уым сырдысты. Мӕ мад Сыбыртӕй уыдис ӕмӕ тынг уарзтон уырдӕм цӕуын. Афтӕ хъӕрмуд уыдысты сыхбӕстӕ дӕр хъӕуы. Ӕмӕ-иу, зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ мады мад хӕринаг куы скодта, сихор куы сарӕзта, уӕд ӕй иунӕгӕй никуы хордтой бинонтӕ. Хъуамӕ фӕзырдтаид сыхӕгтӕм. Ӕмӕ уыдон ӕрбацыдысты лӕгӕй, усӕй, иумӕ-иу сбадтысты, сихор-иу бакодтой, фӕныхӕстӕ-иу кодтой. Ӕмӕ-иу стӕй ӕхсӕвӕртон дӕр бинонтӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой ӕмӕ ӕхсӕвӕрмӕ та уыдонмӕ цыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз миниуӕг у. Адӕм ноджыдӕр ма зӕгъон тынг хъӕрмуд сорт кодтой. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис уый. Схъомыл дӕн мӕн афтӕ тынг хъарм адӕмы хсӕн. Абоны онг дӕр йӕ зӕрдӕйы баззад уыцы стыр уарзондзинад. Мӕ сабибонтӕ дӕр ӕмӕ фӕлдзӕуӕн рӕстӕг кӕй хонынц переходный возраст, уыдон мын иуылдӕр уыдысты мӕн афтӕ сыгъдӕг арвы бын сӕ арвыстон тынг зӕрдӕрайӕ, тынг зӕрдӕрухсӕй. Аллайӕн йӕ фыд Евген ӕмӕ йӕ мад Цыбырты Назирӕ уӕздан куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Хъомыл кодтой ӕртӕ чызджы ӕмӕ иунӕг фырты. Ӕнгом бинонтӕ сӕ хъӕбулты хурӕй радысты, фӕзынд сын хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Фӕлӕ бирӕ хатт хъысмӕты хатыр разыны. Се нӕмаст ирд цард сын сау мигътӕ ӕрбахгӕдтой. Нӕмал фӕд-фӕдыл се взонг цардӕй ахицӕн сты сӕ хистӕр чызг Жаннӕ ӕмӕ сӕ фырт Аркъади. Не сфӕрӕзтой хъӕбулты уӕззау мастӕн ныййарджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Фӕзӕгъын чызджы зӕрдӕ мӕгуыр вӕййы, уӕлдайдӕр та мады зӕнӕг ӕмӕ ныййарджыты мастӕн нӕ быхсы. Стыр бинонтӕ уыдыстӕм, бирӕ сывӕллӕттӕ, стӕй уазӕгджын уыдыстӕм. Ӕмӕ Йӕ цӕгаты коймӕ Аллайӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг, йӕ цӕссыгтӕ нал баурӕдта ӕмӕ афтӕмӕй дарддӕр кодта йӕ царды хабӕрттӕ. Алла ахуыр кодта Цхинвалы фарӕстӕм астӕуккаг скъолайы. Зӕрдӕргъӕвст чызг ӕнцонтӕй уардта иумиаг ӕвзаг йе мбӕлттимӕ. Аллайы ахуыргӕнджытӕн уыд цӕвиттойнаг, йе мбӕлттӕн та хорз ӕмгар. Уӕлдай хъарм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрымысы йӕ ахуыргӕнджыты. Ме скъолайон дуг дӕр уыдис хъӕлдзӕг, ӕвӕлмаст. Фыццаг къласы куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыди тынг рӕсугъд ахуыргӕнӕг Ася Петровна Къӕбултӕй. Удгас нал у ныртӕккӕ. Афтӕ тынг ӕй уарзтон, афтӕ мӕ-иу гыццыл уыдтӕн, разӕй бадтӕн пъартӕйыл, мӕ-иу ӕм ӕз кастӕн, зӕгъын, искӕмӕн мӕ адӕймаг афтӕ фыдрӕсугъд уайы. Тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг уыди, цыппӕрӕм къласы июнь нын уый лӕвӕрдта. Хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыди ме скъолайы, ӕвзӕрӕджы никӕй ӕрымысын байдайын. Уырыссаг ӕвзагмӕ нын литературӕ дӕтта Дуня Борисовна Мӕргъитӕй. Хорз ахуыргӕнӕг уыди, тынг ӕй уарзтон, уымӕн ӕмӕ мӕ тынг буз кодта. Ракодта-иу мӕ фӕйнӕгмӕ, ӕмӕ-иу мын загъта афтӕ: абон, зӕгъӕм, ссӕуӕм глагол, уӕд ӕй хъуамӕ фӕйнӕгыл ныффыстаин ӕз. Предложениетӕ цыдӕртӕ ма исты уӕд урок райдыдта амонын сывӕллӕттӕн. Мӕ ис зӕгъӕн афтӕ, мӕ бирӕ хорздзинад мын радта, тынг хорз амыдта йӕ предмет. Адӕймагыл азтӕ куы ссӕуы, уӕд йӕ сабийы бонтӕ тынгдӕр фӕмысы. Ӕмӕ мӕ къласӕгтӕ дӕр кӕрӕдзимӕ бирӕ фенгомдӕр сты. Кӕд раздӕр уыйас ӕввахс нӕ уыдыстӕм, уӕд абон афтӕ схъӕрмуд сты. Ӕмӕ алы рӕттӕй дӕр ссӕуын байдайынц мӕ ӕрвылсӕрд дӕр сӕгуысы сӕрд нал сӕмбӕлдыстӕм, фӕлӕ ӕрвылсӕрд дӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм, куы кӕдӕм ссӕуӕм, куы кӕдӕм. Ӕмӕ ахӕм стыр ӕхсондзинад райсын байдайын уыцы фембӕлдтытӕй. Уже чи бабушка у, чи куыд у, взрослыйтӕ сты, конечно, алчи йӕхи сордвӕндагыл слӕууыди, чи уже нал ис. Фӕлӕ тынг бабӕллинаг атмосферӕ саразын байдайынц куы Кӕрӕдзи ссорынчмӕ фӕбадӕм афтӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ адджынӕй. Ахуырӕй дарддӕр ӕвзонг чызг йӕ тыхтӕ ӕвзӕрста аивады къабазы дӕр, хорз рӕзтис ныв кӕнынмӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг уарзтон ныв кӕнын. Ӕмӕ афтӕ нӕй мӕнӕ нывтӕ кодтой мӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ тынг уарзтон ӕрдзы нывтӕ кӕнын. Ӕмӕ мын ахуыргӕнӕг уыди, уыдон уыдысты мӕнӕ начальник кълӕсты. Мӕнӕн ахуыргӕнӕг уыдис Марья Семеновна. Тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис ӕмӕ ймӕ тынг ӕппӕлыди. Мӕ нывтӕ-иу мын бакодта, выставкӕтӕ-иу нын уыдис скъолайы къултыл. Фӕлӕ уӕддӕр кӕд уарзтон ныв кӕнын, уӕддӕр нывгӕнӕг нӕ рацыдтӕн, хъыгагӕн. Уарзтон ма тынг хуыйын, уарзтон бийын. Уыдон мӕ мады наставлениемӕ гӕсгӕ, мӕ мад-иу афтӕ зыдта, ӕрыгон чызг хъуамӕ хуыйын дӕр зона, хъуамӕ бийын дӕр зона, хъуамӕ хорз хӕринаг аразын дӕр зона. Уымӕй дарддӕр ма нӕ ныййарджытӕ-иу сыхы ӕрбамбырд сты ӕмӕ-иу сын мах басӕттӕ кодтам бынтон гыццыл уыдтӕн концерттӕ. Ӕмӕ-иу мын микрофоны бӕсты уыди мӕ къухы прыгалка. Мӕ-иу хӕуи уыди мӕ микрофоны слӕудтӕн-иу, ӕмӕ-иу сын ведущий дӕр уыдтӕн, зарджытӕ дӕр-иу кодтон. Мӕ мӕ тынг фӕндыдис, зӕгъын, хирынмӕ афтӕмӕй искуы телевизоры куы ӕвдисиккой. Уӕд нырма махмӕ горӕты телеуынынад кӕм уыди, нӕ нӕм уыди. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мын хӕуырдыгӕй рацыдис ӕвсы уарзондзинад микрофоныл хӕссынмӕ. Мӕ мадӕн уыдис лакированный туфлитӕ, зынаргъ туфлитӕ. Ӕз-иу сӕ скодтон мӕ къӕхтыл ӕмӕ-иу микрофоны бӕсты райстон бригалка ӕмӕ-иу кӕсӕны раз слӕудтӕн мӕ зарыдтӕн. Ну, ӕвӕццӕгӕн мын цыдӕр внутри было заложено, нӕ зонын. Фӕлӕ афтӕ. Адӕймаг хистӕр кълӕстӕм куы хизы, уӕд фӕхъуыды кӕны йӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ алы хъуыды дӕр нӕ кодта журналистикӕйы куыстыл. Йӕ бӕллиц уыд фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕнын. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ бацыд ирон фӕсарӕйнаг факультетмӕ. Аллайӕн йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызджы фӕндыд ноджы йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Бынтондӕр мын запланированный нӕ уыди, кӕдӕм ссӕуын, кӕм ахуыр кӕнон. Тут астӕуккаг скъола каст фӕдӕн ӕмӕ бацыдтӕн нӕхи паддзахадон педагогон институтмӕ. Ӕмӕ уым ахуыр кодтон ирон фӕсарӕйнаг факультеты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр та ӕрымысон, советон дуг уыди, ахуырадмӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кастысты. Тынг хорз лектортӕ нын уыди. Англисаг ӕвзаг чи лӕвӕрдта, уыдон иуылдӕр фӕсарӕнты ахуыр кодтой, уырдыгӕй ӕрцыдысты мӕ уыдысты тынг культурныйтӕ, тынг мӕн афтӕ сӕгӕй интеллигенцияджы уыдис. Мин та англисаг ӕвзагӕй радтон, английскимӕ сыдтӕн. Мӕ двоюродный ӕфсымӕр мӕн афтӕ стыйдом хорз куы ахуыр кӕнай английский, уый та Питеры сӕрирын тӕккӕ дӕр. Аттом дӕ зо кӕнджынӕн, мӕ дам, кӕнӕ стюардессӕуджынӕ, кӕнӕ та дам переводчица. Мӕ ӕз ноджы мӕ интерес, мӕ цымыдис ноджы сырӕзти мӕ тынг уарзтон англисаг ӕвзаг. А вдруг институтмӕ споступать кодтон ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй уыйас нӕ бахаудысты, фӕлӕ немыцаг ӕвзаг райдыдтам ахуыр кӕнын. Херен мын тынг, тынг фыдуынд ӕвзаг мӕм касти, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыди, мӕ даже лизгӕ дӕр ракодтон институтӕй, нал куымдтон. Фӕлӕ мӕ бакодтой фӕстӕмӕ, мӕ ныййарджытӕ мӕ заставили, фӕстӕмӕ басыдтӕн, ахуыр кодтон. Ахуыр кодтон мӕ сӕгӕй немыцаг ӕвзагыл чи зыдта, мӕнӕ скъолайы чи фӕци немецкий, уыдонӕй фӕхуыздӕр дӕн. Мӕ мын иу ахуыргӕнӕг уыди Бичикаева. Мӕ мын афтӕ, афтӕ, видимо, афтӕ хорз сжуапп кодтон. Мӕ мын афтӕ ныртӕккӕ дам мӕхи дыккаг уӕладзыгӕй аппарджынӕн. Афтӕ хорз жуапп дам кӕныс. Иннӕтӕй дам фӕхуыздӕр дӕ. Уӕддӕр фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм мын цыдӕр склонность дӕр уыди ӕмӕ мын стремление дӕр уыди. Ӕмӕ мӕ институт куы фӕдӕн, уӕд мӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ мыхуыр ноджы дарддӕр кодтаин, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ссыдаин ӕддаг бӕстӕтӕм. Фӕлӕ-иу цыдӕр уавӕртӕ рауадысты. Мӕ мын никуыд рауади Сосы горӕтӕй ахизын. Бакъуылымпытӕ-иу дӕн. Мӕ мын нӕ рауади дарддӕр сӕмӕй ашыдаин ахуыр кӕнынмӕ. Аллайӕн диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызджы фӕндыд ноджы йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, фӕлӕ царды фӕндӕгтӕ иу адӕймаджы куыд фӕнды, афтӕ нӕ рауайынц. Куыстуарзаг чызг райдыдта царды йӕхи сӕрмагонд фӕндаг агурын, куыста бирӕ бынӕтты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ карьерон асинӕй гӕпхӕтыл хызт уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрмӕ. Институт каст фӕуыны фӕстӕ райдыдта мӕ фӕллойадон балц. Афтӕ схонӕн. Куыстон тынг бирӕ рӕтты. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ластӕуыйас нӕ цыди, шолкуыстмӕ нӕ басыдтӕн, мӕхи кӕм нӕ фӕлвӕрдтон, куы-иу иу куысты бамидӕг дӕн, куы иннӕйы. Куыстон автобаза облпотребсоюзӕй отдел кадровӕй, куыстон управление внутренних дел-ы, куыстон обком партийы, спорткомитеты, куыстон фысджыты цӕдисы библиотекарӕй. Ахӕм ӕхсӕнады сырдтӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл баззадысты, уымӕн ӕмӕ ахӕм диссаджы куырыхон, размӕ ссыд адӕмы хсӕн уыдтӕн ӕмӕ мӕ кӕд мӕнӕй карӕй хистӕр уыдысты, уӕддӕр уымӕ ничи касти, мӕн адӕм иууылдӕр относиться кодтой стыр уважениеимӕ. Мӕхи-иу банкъардтон се мрӕнхъ. Херын представь, куыстон обком партийы, махмӕ уымӕй стырдӕр организацион ӕвӕди нӕ, фӕлӕ фыццаг секретарь, дыккаг секретарь, мӕнӕ дӕм афтӕ кастысты тынг уӕздонӕй, тынг хорзахастджын уыди махмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ адӕймаг-иу мидӕгӕй райхӕлди, райхӕлди дӕхи семрӕнхъ хатыдтӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ раздӕр мӕн афтӕ бынӕтты чи бадтис, уыдоны сыма мӕн ӕвзаргӕ ракодтой. Иууылдӕр-иу уыдысты афтӕ костюмты, тынг соблюдат кодтой дресс-код. Ӕмӕ мӕн афтӕ рустӕй дӕр бӕзӕрхыгтӕ, бӕрзӕндтӕ, мӕн афтӕ дзӕбӕх импозантный адӕм. Бынтондӕр-иу мӕнӕ площадьмӕ куы рахызтысты нӕйы, уӕд-иу адӕмы хсӕнӕй бӕрӕгӕй хицӕн кодтой, сӕ хуызӕй адӕмы хуыз истой. Ахӕм адӕмтӕ джы куыстой КГБ-йы дӕр, УВД-йы дӕр, обком партийы дӕр. Мӕ хӕус адӕмы хсӕн, мӕн афтӕ гыццыл чызг уӕвгӕйӕ, се хсӕн лӕууыс, уӕд ту дӕр уже дӕхимӕ дӕр кӕсыс. Ис зӕгъӕн афтӕ ма, ӕмӕ сӕрды фӕндагыл ссӕугӕйӕ, мӕнӕн мӕ мадырвадӕлтӕ тынг стыр ӕххуыс бакодтой, стыр ахъаз мын фесты. Заира Алексеевна, Людвиг Алексеевичы хо, тынг бирӕ хъармдзинад райстон обком партийы куыста гъеуӕд. Ӕмӕ мын мӕн афтӕ цыма бынтон ӕввахс цыди. Хӕфтӕджы мады узӕлд, мады хъармдзинад райстон, абон дӕр афтӕ мӕ зӕрдӕйы баззади. Уӕды фӕсивӕдӕн сӕ сӕрды ценносттӕ бынтон ӕндӕр уыдысты. Адӕм тынг тырныдтой ноджыдӕр ма зӕгъон, цыдӕр базонынмӕ, размӕ рацӕуынмӕ. Даже уарзондзинад дӕр фӕсивӕды хсӕн ӕндӕрхуызӕн уыдис. Адӕм уарзтой кӕрӕдзи сӕстынгосӕй. Мӕн афтӕ, цӕмӕй не гъдау ныхас кӕной кӕрӕдзи хсӕн, никуы уыди. Никуы уыди. Уарзтӕн дӕр ӕндӕр аргъ уыди, уарзтӕн дӕр ӕндӕр кад уыди. Адӕм ӕндӕрхуызӕн уарзтой. Бинонтӕн сӕ сӕрды уагӕвӕрд ӕндӕрхуызӕн уыди. Гаглойты Алла паддзахадон телерадиокомпани Ир-мӕ кусынмӕ ӕрбацыд хӕрзӕвзонгӕй. Телеуынынад арӕзт ӕрцыд республикӕйы мылазон бонтӕ куы скодта, уӕд. Коллективӕн кӕд нӕ уыд хуымӕтӕджы уавӕртӕ, техникӕ, уӕддӕр сын сӕ энтузиазм ӕмӕ патриотизмы фӕрцы ӕнтыст къуыри ӕртӕ хатты эфиры хизын. Йӕ фыццаг машинисткӕ уыдтӕн телевиденийы. Ачи сылдӕр адӕймаг уыди, ӕндӕр нӕ, нӕдӕр уавӕртӕ уыди. Первый этажы нын уыдис иу стыр хотӕн. Ӕмӕ-иу нӕ дикторы дӕр аумистом. Ис уавӕртӕ нын уыди быны бынтондӕр. Иу сугын пеш нын уыди. Ӕмӕ-иу куы бонджӕрстой райсом шолынмӕ кусджытӕ ӕрбацӕуой. Афтӕ-иу ныффӕздӕг и, афтӕ-иу ныффӕздӕг и мӕ-иу телеуынынады уынгӕрдыги дуар куы бакодтай, сӕрдӕм афтӕ гуылф кодта фӕздӕг. Фӕлӕ мӕхи нӕ урӕдта. Кӕд куыст нӕ зыдтам, уӕддӕр ӕй зыдтам, что ӕхсӕнады тынг хъӕуӕм. Телекӕсӕг нӕм тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ касти. Ӕмӕ-иу кӕсы роммӕ нӕ бацыдыстӕм, кӕсы уагдонмӕ, кӕсы организацимӕ, кӕсы куыстуатмӕ-иу нӕ бахызтыстӕм. Ахӕм-иу нӕ уыди. Ӕмӕ уыйас цымыдисон уыди сӕрды. Ӕмӕ адӕймаг хатгӕ дӕр нӕ кодта, что нӕ зын уавӕртӕй. Бирӕ хӕттыты-иу нӕ къӕхтӕ мӕнӕ хуырфдыгӕй дӕлӕмӕ иуылдӕр уыдысты хуылыдз. Нӕ ног чиныджы автор Джиоты Валери кӕд йӕ чиныджы фӕзынд нал ӕрыййӕфта, уӕддӕр йӕ бӕллицтӕ ныууагъта ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгондӕй йӕ раттӕг адӕмӕн ӕхсызгон лӕварӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ир-ӕн исхӕснӕг историйы рацыд уӕззау дуджы фӕлварӕн азтыл. Йӕ сырӕзты боныл нымад ӕрцыд 1904 азы 16 март, уӕд фыццаг хатт рацыд эфиры. Ӕмӕ дӕ абон онг нӕ телеуынынадӕн стыр аргъ ӕмӕ кад кӕнынц нӕ телекӕсджытӕ. Фыццаг машинисткӕ куыстон, бынтон цъус куыстон ӕмӕ стӕй сразу рахызтӕн корреспондентӕй, уымӕн мӕ штаттӕ радтой. Бон-иу ӕрмӕг ӕмбырд кодтон мӕ куыстон ног хабӕрттыл. Ӕмӕ-иу нын хӕслӕвӕрд уыди хӕзормӕ. Мӕ-иу изӕрыгон та ӕхсӕвыгӕтты быны бынтондӕр бауазал хатӕны хӕзоры. Кӕм уыди рухс, кӕм уыди хъармдзинад. Мӕ-иу мӕхи стыхтон, мӕ-иу лампӕйы рухсмӕ бадтӕн ӕмӕ-иу афтӕмӕй фыстон сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ та хӕзоры. Алы зонадон ӕнтысты фӕстӕ дӕр сывзӕры ног рафӕлгъауинаг вазыгджындӕр фарстытӕ. Зонадӕн арӕнтӕ нӕй, фыста зындгонд физик-теоретик Альберт Эйнштейн. Афтӕ фӕкуыстон, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 азмӕ ввахс. Мӕ фыццаг лӕвӕрд хъуыды кӕнын лесхозӕй нӕм ӕрцыдысты, хъӕд калыныл уыди, зырд ууыл ссыдис. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстӕн. Уӕлдайдӕр фыццаг мӕхи хъӕлӕс куы фехъуыстон экранӕй, уӕд мӕм ахӕм фыдуынд фӕкасти, ахӕм ӕвзӕр кастӕн, тынг самокритичный дӕн. Мӕ-иу мын гӕнӕн куыд уыди, афтӕ-иу мӕхи экранӕй айстон, къуыдырӕй-иу мӕхи айстон, нӕ уарзтон мӕхи. Стӕй ӕвӕццӕгӕн адӕймаг куыд кусы, ууыл нӕ хъуыды кӕныс, дӕ хъӕлӕс хъуысы, ӕви дӕхи уыныс, уисбысы дӕр саразон. Алла телеуынадмӕ кусынмӕ кӕй бацыд, уый фӕсмон никуы фӕкодта. Баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив, ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы слӕууыд хорз журналистты ӕмрӕнхъ. Йӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кодта йӕ хорз ӕрмӕджыты фӕрцы. Хуссар Ирыстоны стӕм бынат баззадис цыран цӕрдӕг чызг йӕ операторимӕ нӕ баллӕуд ног хабар хӕссыны фӕдыл. Адӕм дӕр ӕй зыдтой, рӕвдыдтой йӕ сӕхи хъӕбулау ӕмӕ та-иу йӕ хӕс сыххӕстгӕнгӕйӕ зӕрдӕрайӕ атырныдта йӕ уарзон куыстмӕ. Кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кодтам. Ног адӕймаг-иу куы ӕрбацыди, уӕд уый гӕнӕн куыд и, мӕн дохӕмсӕстӕй кӕсой, хой мӕнӕ ног адӕймаг уымӕн ницы зоны. Мӕлбынмӕ ӕрхӕссой, хъуамӕ йын баххуыс кӕной, кӕрӕдзи фарсмӕ-иу балӕууыдыстӕм. Ӕрмӕг ӕмбырдгӕнгӕ-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хъӕуы дӕр балӕууыдыстӕм, сӕрд уыдаид, зымӕг уыдаид, мит уыдаид ӕви къӕвда, уымӕ ничи касти. Ӕмӕ-иу кӕм нӕ балӕууыдыстӕм, ахӕм нӕ уыди, адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕгуыр сырдысты, тыхст уавӕрты уыдысты, фӕлӕ нӕ уыйас уарзтой. Ӕмӕ-иу нын чи сыгъд радта, чи-иу нын хӕбизынтӕ радта. Уыдис-иу афтӕ нас, дыргътӕ, ӕмӕ-иу сӕхӕм шингӕнгӕ ӕрхастам, ӕмӕ-иу сыл куысты иумӕ ӕрбадтыстӕм. Ӕмӕ-иу фӕминас кодтам. Куысты мидӕг-иу иунг аныгъуылдыстӕм. Журналистикӕ ахӕм куыст у, мӕ дӕ уыйонг йӕхимӕ ӕлвасы, нӕ. Мӕ-иу мӕ мӕ бинонтӕ дӕр ферох сты. Ой, мын хӕзоры гыццыл чызги, уый дӕр имӕ ферох и. Лишь бы мӕнӕ цыдӕр соросой, одӕмӕ сӕ сорт фенчундӕр у, уымӕн ӕмӕ одӕм иу махмӕ тынг арӕхсыдысты цыдӕр проблемӕ сӕмӕй срӕзтой уый фӕдыл. Мӕ-иу ӕй мах куы сарӕзтам, мӕ сын куы сӕххӕсти, уӕд-иу ус ӕхсонзинад истам нӕхӕдӕг. Иу хатт дзиватъимӕ уыди. Ӕмӕ Чысиаты Динараимӕ дыууӕйӕ уыдыстӕм, афтӕ рауадимӕ. Куысты ничи уыди корреспонденттӕ, ӕрмӕстдӕр нӕ дыууӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ хъӕмбон фӕралис-балис кодтам, ӕмӕ ма ноджы къӕвда хӕццӕ дӕр уыдис бон. Ӕмӕ оператортӕ нын уыдис Гаглойты Оце. Ӕмӕ хӕуийас фӕистам, алы ран дӕр успели, алы ран дӕр систам, ӕмӕ фараст сӕххӕсти. Нӕ девятый майы арадӕйын дӕр систам, сарӕзтам сӕ, ӕмӕ стӕй афтӕ диваныл ныххаудыстӕм куысты. Хӕзӕрттӕ нын иууылдӕр нӕ хъуыды кодтам, мӕнӕ эфирмӕ куысты кастыстӕм. Афтӕ та-иу нын арӕх уыди. Хъазӕг адӕм нӕм бирӕ куыста. Кӕсытимӕ тынг ӕнцон уыди кусӕн. Остъаталом Сосинка йӕхӕдӕг кӕуылты у, йӕ цуры ӕрбадӕн нӕ уыди, хъуамӕ дын постоянно цыдӕр худӕг ныхӕстӕ кодтаид, кӕнӕ Мамытаты Гена. Уыдонимӕ ссӕуын уыди уӕлдай ӕхсызгон, уӕлдай хорз. Хӕуыйас фӕкуыстон ног хабӕрттӕм уацхӕссӕгӕй. Ӕмӕ иуыл худдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг рӕнхъыты мах уыдыстӕм, журналисты ма оператор. Уӕндыс, нӕ уӕндыс, уӕддӕр хъуамӕ бассӕуай, ӕхстытӕ увисы, уӕддӕр хъуамӕ дӕ куыст бакӕнай. Тас нӕ зыдтам, нӕдӕр ӕй ӕмбӕрстам. Бӕрндзинад уыйас ӕнкъардтам мӕ хастам. Мӕ никуы хъуыды кодтам, цыдӕр мыл ӕрсауджын ис. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу гуманитарон ӕххуыс дӕр аластам Ленингормӕ, уӕд-иу фӕндӕгтӕ дӕлӕ Тхъиуыл ссыдысты. Иу хатт нын Роберт Петрович афтӕ нӕ директор уыди, мӕнӕн афтӕ Зауыримӕ ссыдыстӕм. Гуманитарон ӕххуыс ластам хицауадимӕ. Мӕнӕн афтӕ, цы фӕнды дам куы рцӕуа, уӕддӕр дам мын уӕ къамера куы исой, уӕд дам иу къамера рыгъдут, фӕлӕ дам иу къассетӕ мӕ йын нӕ стыр къассетӕтӕ уыди. Къассетӕ дам фӕнды уилгӕ бакӕнут, фӕлӕ дам уый гуырдзиӕгты къухмӕ ма хъуамӕ бахауа. Мӕ-иу ӕй куы представлять кодтон Зауримӕ, куыд уилӕм. Сӕйраг редакторӕй нӕм куыста дзӕнӕттаг Хуриты Гиви. Мӕ йын афтӕ зыдта, журналисттӕм хъуамӕ ӕрмӕстдӕр йӕ хӕдзары куы уа ӕмӕ фынӕй куы кӕна, уеддӕмӕ макуы хъуамӕ улӕфа. Горӕты кӕмдӕр рацӕуыс, уазӕгуаты уай ӕви концерты бадай, дӕ алфӕмбылай хъуамӕ кӕсай ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр дӕ цӕсты ӕнгасӕй ахсай, кӕм сыссыди, ӕмӕ, дам, ӕрмӕгӕй фылдӕр сси. Куыд дӕм хъуамӕ зӕгъа, журналист афтӕмӕй ӕрмӕг нӕй. Тынг-иу нӕ домдта, куыстыл нӕ тынг сайдагъ кодта, хуыздӕр-иу нын акодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Иу хатт ма нын ахӕм сӕудар уыдис Чысиаты Динара, Гаглойты Ацӕмӕз, уый нын ӕй уыдис оператор. Ӕмӕ нӕ иу бурвилис уыди телевиденийы. Мӕхӕуыл ссыдыстӕм съемкӕтӕм Къоисомӕ. Къоисо дард уыди, фӕндаг тынг ӕвзӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахызтыстӕм Чъехыл, Гуырдзыйы хъӕуты хсӕн. Ӕмӕ иу ахӕм хӕст уыди, афтӕ перманентный хӕст куы-иу ӕрсабыр сты, стӕй та-иу сытынг сты, стӕй та-иу фӕндаг ӕхгӕдтой. Боныгон-иу нӕм вроде бы сабыр уыди, ӕхсӕв та-иу нӕ хсын райдыдтой. Ныр усы ӕддӕ сарӕзтам, ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтам, тынг хорз фӕбадтыстӕм. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхтыстӕм, уӕд Гуырдзыйы хъӕутӕм куы ӕрхӕццӕ стӕм, уӕд нӕ машинӕ фехӕлди. Ныр ӕвӕццӕгӕн уыдис иу 12 сахаты хсӕвы. Ныр дыууӕ бадӕм машинӕимӕ куы ныккӕуӕм, куы ныккӕуӕм, херын нӕм, зӕгъгӕ, куы рахизой, прямо трассӕйы, фӕлӕ нӕ машинӕ фехӕлди мӕ нын афтӕ фӕсфӕд нӕ тылдимӕ, нал кусы всё. Херын цы ми бакӕнӕм, уым нӕ куы рчахсой, ӕртӕккӕ нӕ заложниктӕ кӕнджысты. Куы акӕуӕм, стӕй та нӕм худӕг фӕкӕсы, стӕй бирӕ фӕфыдӕбон кодтам. Стӕй ныл нӕхи адӕмӕй случайно чидӕртӕ амбӕлдис, мӕнӕн мӕ машинӕ куыддӕртӕ сарӕзтой, мӕ раивӕрзтыстӕм. Фӕлӕ стыр тасдзинад бавзӕрстам. Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг ӕвзонг вӕййы мӕ тассы уый дӕр нӕ фӕхаты. Уацхӕссӕджы куыст бирӕ фӕкодтон, уый фӕстӕ рахызтӕн авторон алӕвӕрдтӕм, сӕрмагонд алӕвӕрдтӕм ӕмӕ уыдоныл куыстон. Уыдис мӕ ахӕм авторон алӕвӕрдтӕ, куыд ивгъуыд дугмӕ кӕсгӕйӕ историон алӕвӕрд уыдис, уыдис мын алӕвӕрд нӕ кӕмтты фыр, сфӕлдыстады галуан. Юбилеон этӕ дататӕй уарзтон, рауӕрӕхгонд сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ. В общем, нывгӕнӕджы ӕрмдзӕф фӕстагмӕ уый арӕзтон, тынг хорз алӕвӕрд уыди нывгӕнджытимӕ. В общем, куыд фӕзӕгъын байдайынч, политиктӕ, дам, адӕймагадӕн аразынч йӕ сомбоны рӕсугъд сорт. Афтӕ зӕгъӕм, историктӕ дам ын иртасынч йӕ ивгъуыд дуг, ӕмӕ йын журналисттӕ та ӕвдисынч йӕ абоны сорт, йӕ абоны реалитӕ. Ӕмӕ мах дӕр архайдтам, цӕмӕй нӕ республикӕйы ссӕуы нӕ адӕмы уӕлахизтӕ, нӕ адӕмы хорздзинӕдтӕ, сӕ размӕ цыды хъуыддӕгтӕ уыдоныл арӕзтон сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ. Фӕстӕдӕр мӕ ракодтой сӕрмагонд алӕвӕрдты редакцимӕ шеф-редакторӕй. Уӕдӕй абонмӕ кусын хъӕуы. Абарст куы саразай, уӕд телеуынынады куысты корреспонденты куыст мӕнӕн бирӕ цымыдисондӕр уыдис редакторы куыстӕй. Редакторӕй кусгӕйӕ адӕймаг баззайы куыддӕр фӕсфӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куысты механизм хъуамӕ дӕхӕдӕг сӕвӕрай, хъуамӕ дӕ редакцийы кусджытӕ, дӕ автортӕн сӕ хъуыдытӕ дӕр зонай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, корреспондентӕй куы кусы адӕймаг, автор куы вӕййы йӕхи сӕрмагонд алӕвӕрдӕн, уӕд йӕ диапазон, йӕ зонындзинӕдтӕ тынгдӕр рӕзынц. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ розмӕ тыхджындӕр сӕумӕ мӕ мбӕлы алыхуызон цымыдисон адӕмтыл. Тынг алыхуызон-алыхуызон адӕмтимӕ ӕмбӕлыс, ӕмӕ уый бирӕ мидисджындӕр вӕййы. Фӕлӕ редакторы куыст та афтӕ иугъӕдон куыст у. Бӕрнсинадджы фылдӕр и, фӕлӕ иугъӕдон куыст у нӕуи. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ азты фылдӕр фӕкуыстон уацхӕссӕгӕй мӕ мӕ мусы куыст хуыздӕр кӕсы. Мӕхи куыстӕй, мӕ боны куыстӕй. Мах-иу уацхӕссӕгӕй искӕцы уагдонмӕ куы бацыдыстӕм искӕцы куыстуатмӕ, ӕмӕ-иу куы абадтӕн, уӕд-иу бирӕ хӕттыты афтӕ хъуыды кодтон, махӕн нӕ куыст иуылдӕр уыди мӕн афтӕ бешеный ритм кӕй хонынц, иудазыг дӕ мӕн афтӕ хъуамӕ форме уай, хъуамӕ хӕрзконд уай, хӕрзарӕзт уай, уымӕн мӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, встречают там по одежке, провожают по уму. Нӕ зоныс, сом кӕдӕм басайджын, райсом дӕ кӕдӕм арвитдзысты. Ӕд-иу афтӕ хъуыды кодтон, афтӕ-иу ӕрсабыр дӕн мӕ мӕхсӕн, афтӕ хирын хом бакуыстай. Фӕлӕ-иу мӕхсӕн ахӕм дзуапп радтон, ницӕй тыххӕй. Цыфӕнды фыдӕбонгӕнгӕ дӕр журналисты куыст дӕр мӕн ӕндӕр куыст никуы хъуыди. Никуы. Никуы мӕ спривлекать кодта ӕндӕр куыст. Настолько я уарзтон. Ӕмӕ телеуынынады ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц бирӕ кусын, дыууын ӕхсӕз азы, дыууын ӕхсӕз боны не сты. Ӕмӕ скъӕсӕрӕй куы бахизын, уӕд телеуынынадӕн йӕ тӕф дӕр уже ӕнкъарын удӕй суанг мӕнӕ до мозгов костей мӕ уарзын. Аллайы цардӕмбал Робертимӕ зӕрдӕрухс у бинонты царды дӕр. Хуыцау ын балӕвар кодта дыууӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы. Уыдон дӕр скъола каст фӕуыны фӕстӕ райстой уӕлдӕр ахуырад. Куыст, карьерӕ уыдоны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты сӕрды мидӕг. Мӕнӕ дӕхӕдӕг арӕзтай ахӕм алӕвӕрд, куыст сӕрдӕн фӕрӕз. Фӕлӕ бинонтӕ сылгоймагӕн уӕлдайдӕр бинонтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Сылгоймаг йӕ куыстӕй куы ӕрбассӕуы цыфӕнды фӕлладӕй дӕр ӕмӕ йӕ хызуры къӕсӕрӕй куы бахизы, уӕд ын вӕййы мӕнӕ куыд крепость. Мӕнӕ дӕ сыма дӕ хӕзуры къултӕ дӕр хъахъхъӕнгӕ кӕнынц. Афтӕ. Ӕмӕ уже дӕ сывӕллӕттӕ дӕр усмӕ куы рахизой ӕмӕ сӕ куы фенай, уӕд адӕймагыл цыдӕр ферох вӕййы, алы зындзинад дӕр ӕй байрох вӕййы. Сывӕллон ӕвӕццӕгӕн афтӕ адджын у, ӕмӕ йӕ Хуыцау афтӕ сфӕлдыста, ӕмӕ йӕм алыхуызӕнӕй дӕр ӕй уарзыс. Сывӕллоны коймӕ адӕймагӕн йӕ цӕстытӕ дӕр сӕрттивынц, йӕ зӕрдӕ дӕр райхӕлы. Ис мын дыууӕ кӕстӕры. Мӕ хистӕр чызг, дыууӕ дӕр мын равзӕрстой информацион технологитӕ. Зын професси у, зын факультет у, фӕлӕ кӕстӕр мын нырма ахуыр кӕны. Ныййарӕгӕй дарддӕр ма Алла у амондджын нана дӕр. Хистӕр ахуыр фӕцис, смой кодта, йӕ сӕрд сарӕзта. Гыццыл хъӕбулы хъӕбул дӕр мын фӕзындис. Хъыгагӕн мӕ ном нӕ сӕрынч, Ставрополы сӕрынч. Кӕстӕр Цӕгат Ирыстоны ахуыр кӕны СКГМИ-йы. Хирын афтӕ фӕзӕгъын байдайынч. Модӕндон сывӕллоны сывӕллон куы фӕзыны хъӕбулы хъӕбуломо, уӕд дӕм уый фылдӕр фӕуарзы. Дӕхи хъӕбул дам дӕ ферох уыдзӕни, сусы уарзондзинад дам полностью ахизын байдайы гыццыл мурмӕ. Уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Ныййарӕгӕн йӕхи хъӕбулы ничи баивти. Нырма мӕ хъӕбул, стӕй та йӕ хъӕбул. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый гыццыл у. Уый адӕймагмӕ ахӕм монцтӕ ӕвзӕрын кӕны ӕмӕ цыфӕнды ӕвзӕр уагахаст дын куы настроени дын куы уӕддӕр дын ӕй срӕсугъд кӕнджынис. Сывӕллон уый у стыр амонд, уый у Хуыцауы лӕвар. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абарӕн нисӕимӕ ацы сорты. Алла абоны бон у сӕрмагонд алӕвӕрдты редактор ӕмӕ куыд йӕхицӕн, афтӕ автортӕн дӕр ӕрулӕфт нӕ дӕтты. Сӕ фарсмӕ балӕуу, цӕмӕй сӕ куыст фенцондӕр уа ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййынц ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Салавӕрттӕ сын ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц телекӕсджытӕ. Уыдонӕн циндзинад кӕй хӕссы, уый та йын дӕтты ног тыхтӕ. Редактор куы вӕййы ӕмӕ дӕ бӕрны цыдӕр адӕм куы вӕййы, уӕд хъуамӕ архайай, цӕмӕй сӕ куыстыл дӕр бафтауай, фӕлӕ сын сӕ миддуне чи сӕлтӕхсы, уый дӕр хъуамӕ ӕнкъарай, хъуамӕ алкӕй психологийӕ дӕр зонай. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ууыл хъуамӕ ма хъуыды кӕной, ӕз мӕнӕ сӕ хистӕр дӕн, ӕмӕ хъуамӕ мӕхи равдисон хистӕрӕй, фӕлӕ хъуамӕ равдисай дӕ адӕймагдзинад. Дӕ адӕймагдзинад. Уӕд дӕ тынгдӕр бамбардзысты, дӕ фарсмӕ тынгдӕр балӕуджысты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уважение дӕр тынгдӕр вӕййын байдайы. Мӕнмӕ ацы тӕккӕ цы автортӕ кусы, уыдонӕй афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕ иуылдӕр сты мӕнӕ афтӕ без опыта. Иуылдӕр уже фӕлтӕрд сты. Ахӕмджынӕй мӕ ног хабӕрттӕ чи нӕ куыста, мӕ куыст дӕр зонынч, тыхсын дӕр дӕ нишӕл скӕнджысты, хъуыдытӕ, хорз идеятӕ сӕм алхатт дӕр бирӕ вӕййы, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынч. Мах фӕбадын байдайӕм, кӕмӕдӕр чысыдӕр хъуыды куы вӕййы, уӕд ӕрбассӕуы, зӕгъӕм ын ӕй, фӕбадӕм, иумӕ фӕобсуждат кӕнӕм, куыд хуыздӕр уыджини, куыд рӕсугъддӕр рауайджини, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд тынгдӕр фӕсӕуджини. Слӕгъз ӕй кӕнӕм, срӕсугъд ӕй кӕнӕм, ӕмӕ нӕ бон куыд вӕййы, нӕ уавӕртӕ нӕ куыд фӕамонынц, афтӕмӕй йӕ адӕттӕм уже телекӕсӕгӕн. Йӕ дӕсниад ӕмӕ архайдмӕ гӕсгӕ Алла райгуырдис информацийы фӕрӕзты куыстӕн, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры куысты ӕмӕ царды. Журналистикӕйы професси афтӕ актуалон у алы дуджы дӕр. Афтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, журналисттӕ куы нӕ уаид, уӕд бӕстӕ бамыр уаид. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн. Кӕд мӕнӕ ныртӕккӕ интернет дӕр ис, кӕд алыхуызон гаджеттӕ дӕр фӕзындис нӕ ӕмӕ адӕм уыдӕттӕй пайда кӕнынчы, уӕддӕр уыцы ног хабӕрттӕ, уыцы ногдзинӕдтӕ иууылдӕр хӕссынц журналисттӕ. Журналисттӕ. Ӕмӕ уый тынг бӕрнон професси у, уый тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Хъыгагӕн, ӕз сыхуызӕн сорды фӕсурдтӕн, ӕз сыхуызӕн ӕхсӕнады ӕрвыстон мӕ сабибонтӕ, мӕ фӕлдзӕуӕн рӕстӕг, ме взонджы бонтӕ. Ирыны фӕсивӕд уыдӕттӕ нӕ банкъардтой, уыдонӕн сорд фӕзындӕр и, фӕуӕззаудӕр сын ис. Фӕлӕ мӕддӕр фӕнды Ирыстоны фӕсивӕд, цӕмӕй размӕ цыдой, цӕмӕй ӕвзӕрдзинӕдтыл хӕст ма уой. Мӕ махмӕ тынг бирӕ ис. Мӕнӕ афтӕ одаренныйтӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм фӕсивӕд нӕм бирӕ и. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сорд рӕсугъдӕй кӕной, цӕмӕй сорды размӕ цӕуой ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр мӕнӕн у, уымӕн ӕмӕ ӕз уӕззаудзинӕдтӕ ӕрыййӕфтон, ӕмӕ цӕмӕй сыгъдӕг арвы бын сӕ сордтӕ аразой.